Усім привітання! Сьогодні ми їдемо на фестиваль у Рокоцьовщину. Ось такий костюл вовши, вельми пригожий. Такий величний, стоїть на горі, вокол так само так пригоженько. Невочка потрапить у вёску Рокоцьовщину, ми поїдемо ось сюди, праз поле. Ось так само, напевно, буде вельми пригожа дорога. Мы приехали у Рокоцьовщину. Это такая вёсочка каля вёски Чырвоная. Вось. І тут жылі сваякі Максима Богдановича. І калісьці ён правёў тут цэлыя 2 месяцы лета. І зараз ужо шмат год тут ладзіцца такі фестываль свята і паэзіі Рокоцьовскае лета. Вось тут сабралося вельмі шмат людзей, вельмі шмат музыкаў, паэтаў, літаратараў. Вось. Ну і мы таксама з Дімай і з нашымі сябрамі прыехалі наведаць фестываль. Вось нашыя сябры. Гэта Іра і Антось. Мы не так давно пазнаёміліся. З Антонам сёння бачымся ў першы раз увогуле. Так, а з Ірай... Ось така у нас пригожая пара сяброў. Вось, а з Ірай мы просто год переписываліся ў інстаграмі, вось вырашылі нарэшце сустрэцца. Які пригожі Максима вышиванці, просто кайф. Ну, в окрі самый пригожий поэт, мне падаецца, але тут просто пригожу. Тянуть как раз таки любую, думаю, во-первых, какая на вас заглянет. Я не вляжу на їх. Ну, как бы, я не забороняю. Одну я взяла? Да, одну. Нет, я 2 взяла. Ничего страшного. Осадка. Осадка вам выпала. Ось таким чином яна как раз таки выглядає і іде разом з вами. І буде напоминати вам Максим Богданович кожне ваше написане слово. Что я осадка? Він що якраз маленький. Так, що у нас? Налепка вянок. Налепочка вянок. Ось якраз таки з різними атрибутами, зв'язаними з Максимом, ти можеш собі украсити свій денник. Дякую. Щиро дякую. Ірина, ваше відчування? Як наляплюся на холодильник. Буду мить потім. Маргарита, що ви думаєте про осадку? Що добре, я так само на холодосі нічого не пишу. Ну і супер. Некий лялечный театр, ці що гэта? Так само така цікава вельмі реч. Марыська. Какая? Что? Куда ее косынка делать? Ляпа у нього була. Метлицького Катерина Сергіївна Роуда. Видишь? Просто не было тут. Поважаныя сябры сустракайце Беразіначка Беразінскага сельскага дома культуры Наталья Троцкая.
што прикольна, папрацаваў пісарам. О, Вельмі цяжкая і неўдзячная праца. Не Вось. спадабалася? Не. Цярпенне трэба жалезнае, пару вось плямак Всім нарабіў. разом ляцім да зор, Максим Богданович. Так. Пригожусь. Малайчин. Це, напевно, хата, у якої він жив. Напэўна. Ну што, пойдзем глядзець? А вось у гэтым пакоічыку ёсць нават прадметы з калекцыі сваякоў Максіма Богдановича. Напрыклад, гэту шуфлядку адкульсьці прывезлі. Что, мы прихожие? Вот такие файные. Как бы, ну, знакомые раз. А вы, ну, местовые. Представляем вам Илья Шинкаренко. Шановне господарство, стається далеко, олені ви поруч, тісті тут со мною. Ви. На небеси я тебе знайду. Журавинами, хромая на купе горы. Журавинами, хромая на купе горы. Кровь сплывает, меня вас покою. И коли упаду неживый красование, не до живое застанется на месте дрыгвы. Кровь сплывает, и не вас покою. И коли упаду неживый красование, не до живое застанется на месте дрыгвы. Кветки луга завели, месяц марно сгорел над рекой. Ведь такая голос стала, и невеста, и шелка, и чужой.
людям не будуть потрібні мої ржаві пісні, і людям не будуть потрібні мой боль і моя любов. Людям не будуть потрібні мої ржаві пісні, і людям не будуть потрібні мой боль і моя любов. Довгий день, теплый день, отплывая за облаки, синий день, сонный день, отползая далекий. Дружина серце жалить тісні, як змія, погукає з дальніх даляв Білорусь моя. Маленька, темная ночка, темная ночка, одежда твоя.